Үсэгэлдэр үглөөнэй 3:30-да һэрээд, Баргажанай аймаг Хилгана нютаг гарабаб. Тэндэ сагаан эдеэнэй найр болобо. Би ошожо саламаа шанабаб. Гэртээ арбайн гурил шараад, абаад ошооб. Харин тогоо абаагүйб. Тэрэ минии ехэ алдуу болоо. Ондоо хүнэй шанаһанай хойно тэрэ тогоон соонь шанаха болооб. Эрмэг дээрэнь хуушан саламаад үлэһэн байгаа. Тэрээнһээ боложо минии саламаад ондоо амтатай болошобо. Тогоогоо аалихан гал дээрэ зөөхэй хэжэ бусалгабаб. Шаралжа эхилхэдэнь шараһан арбайн гурил нэмэнэб, һайса худханаб. Хлеб. Вкусный, вкусный. Совсем вкус другой, ага. Шара тоһоной гаража эхилхэдэ, саламаад бэлэн болоо гэжэ тоологдодог. Шалгагша хүнүүд ехэ амтатай гэбэ. Харин минии үзэхэдэ, шал ондоо амтатай байгаа. Би урмаа хохорааб. Хүгшэн эжын заабаряар болоогүй. Дахин шэнээр шанахал даа. Харин хайшан гэжэ? Тэрэ шалгаһан хүнүүдтэ эдюулхэбиб.